أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين وإذ قلنا يجونغا فجن سمي دبتوتي يا إركما قيجي وإذ قلنا جيشو واذكروا يا دتا جيشودا جرى بنو إسرائيل جيشو جرى ربيني يا دتا جيشودا ودخلوا سينا غافا جن سمي يا دتا هذه القرية غند بيت المقدس سينا غافا إسنين جن سيا دتا جمّا غند بيت المقدس قريانتم قرياتا مجيشون بيت المقدس بوتا جامتو بكا مسجين نجلو سنجيشودا يشاروني قريم مال جامو بكتنا رتي هذه القرية غند أريها أجامتو جامّا غندي أريها أجامتو خرا مصر الرا بيت المقدس رفقائي سنجيرتو جي تنفو بكا سن الرا ميتوان تاتيف إسي تنا غند أريها أجنة فسرورا بيت المقدس مجنة يفسر رغاريدا فكلوا نياتا منها midhaan biyya sanirraa nyaataa eessu sheetum bakkuma feetanii nyaadhaa yaa ragadan jechuun bal'aa haala ta'een jechuudha jechi aadamii fi hawwaa angaafattii jaamee fi inni kun wal fakkaata jechuudha ilal qariyati allati baaraknaa hawlahu jaamoo rabbiin ganda barakaan keessa jirtu ganda moggaa isiidhaatti barakaan buufamtee jee dubbata saniifuu barakaan guddoo waan jirtuuf فكلوا منها جتوني مدام بيساني رانيادا ايسو شيتم بكما فيتني نيادا رغدا بلا لتهي وادخلوا الباب خرجن دسني سينا جمغا خرجودو دفني بيان سينان كلا غرتيغا دكاني غندسني سينان بانا جچودا سجدان غدي غودا سينا غافا جنني غدي غودا هوغا سينتن diriirtaniin seenina gadi godhadhaa seenaa jemma waquluu jaahitatun wanni nuti barbaannu dilee nurraa buufamuudha ja'aaya amma hixatuniin maalime khabarun huzifa mubtada'uhu jechuudha inni khabara ta'eeti mubtadaan isa kana eegallisaa biraa gatame jechuudha silaa maal jechume hixa mas'alatunaa jechuudha amma wanni asii gatame mas'alatunaa wanni nuti barbaannu wanni nuti qadhannu hitatun jechuun diliin nurraa buufamuudha ja'a jemmaga rabbii waala marra kaa'e jechuma isaanirra harra biyya sanii hoggaa seentan sujjadan gadi godhadhaa seenaa je'eeni ammaasis jechi yeroo san jettan hitatun jechuun diliin nurraa buufamuudha mas'alatunaa jechuma walitti godhatan mas'alatunaa wanni nuti barbaannu hitatun diliin nurraa buufamuudha naghfir lakum isiniif araaramna khataayakum balleeysaa teeysan dogoggora keeysan isiniif dhiifna yeroo saniya wasanazidul muhsinin isinirraa warra toltuu hojjateef ganaadha idaana akhiraadhatti dhuga dilii isinirraa buufna ziyaadaan biraan mallee boonasi nu biraa qabdanii je'eeni jechuun magaa rabbiin asirratti jecha rabbiin jeensan hojiirran oolchine fabaddala jeen magaa hibbuma san yeruma sanitti aantu faasiin maal kenniti ma tartiiba kenniti fabaddala alladhiina zalamuu warri kafreni jijjiiran zalamu warri lubbusaanii miidhan sunni jijjiirayya qawlan jecha غير الذي قيل لهم خيسانين جامع خنتين تججيرا jecha isaaniin ja'ame khantaini jijjiiran amma jecha jijjiiran moo isaan hojiinota jijjiiran hin jirtu hojiinis ni jirti sujjadan bakka ja'ame san gaggoradhaa seenaa jeen rabbiin dakhaluu muzaafiin alaa astaayihim ta'a isaaniitii shorroqanii seenan kan gadi ji'in gad ta'aniituma lafarra deemaa seenanii jechuma isaan gaa akkasuma maatis hixxatun bakka ja'ame san hixxatun fi sha'aratiin ja'an jechuudha wanni nuti barbaannu qamadii qanqalloon naqamte barbaannaa ja'an jechuma laasaniifuu ummata jallaadha akka rabbiin je'een dhiisanii waan biraa hojjetan jechuudha aboo ta'uu baasanitti faanzalnaani buufne alalladhiina zalamuu warra kaafresan irratti ni buufne alalladhiina zalamuu warra lubbuu isaanii miidhan san irratti ni buufne
rijzan jechuun azaabatti buufne mina samaa'i samiirraatti buufne maaliif jennaan baattiin sababiyyaadhaa eegigaa bimaa kaanuu yafsuquun waan isaan shari'aa teenyarraa bahaniif jecha jechuudha. Fisqii jechuun maali duraanuu alkhuruuju an ta'atillaahi jan ajaja rabbiirraa bahuu jechumma bimaa kaanuu yafsuquuna waan isaan ajaja keenyarraa bahaniif jecha azaaba samiirraatti buufne jechuma tokko yoo jijjiirremma fakkeenyaaf qubee takka jechuma qubuma takka jijjiiruu fi kan jijjiiramti hixxatunitii jaamte hinxatun godhan qamadiidha jaan hixxatuniin ammoo diliin nurraa buufamuudha jechuudha garaagarummaan isiidha adda fagoodha jechuma saniifuu jecha rabbiin nuun jee nutiif yoo jijjiirre arraan tana istawaa rabbiin nuun jee istoolatti yoonii fi jijjiirree laam jidduuf inni akkuma jara sanii taane jechuma nutiif wantoota adda addaa jira bid'aa fakkeenyaaf shari'aa keessa yoo finne nuti immaatiif isaanuma san daran taana jechuudha. Asirratti rabbiin waan isaan shari'aa teenyarraa bahaniif jecha fedhinnaa waan nuti irraa feene dhiisanii waan biraa waan hojjetaniif jemma. Wayis istasqaa Muusaa gaafa Muusaan obaa barbaade san mee himi ati yaa ergamaa kiyya. Wayis istas wazkur jechuu ta'a jechuun magaasitti. Wazkur jechuun himi ummata keetitti yeroo tam istasqaa Muusaa gaafa Muusaan obaa barbaade istisqaa jechuun bishaan barbaadu jechuudha. Saniifuu dheebuun bishaanii waan jirtuuf jecha bishaan barbaade yeroon tun yeroo tami dhiiroo gaafa dhamaanii waggaa 40 guutuu dachii keessa deeman sanii ajaja rabbii maysan jennaani rabbiin fuudhee isaan dhamaate bakkuma ganamarraa yaanitti guyyaa dheeraa yaa oolanii galgala dachaan yeroo tan ammaa bishaan dhabanii bishaan Muusaa gaafatan nabiyyallaahi Muusaan akkasitti obaa barbaade yaa rabbiin obaasi jedhee bokkaa kadhate moo dhiiroo maal kadhatemma bishaanuma kadhatemma inni jechuudha. Istisqaayini waan amma eegalamee miti shari'aa dur jirtu jechumma akkuma isiin dur jirtu sanitti shari'aan teenyaas dhiifte. Wayis istasqaa Muusaa gaafa Muusaan obaa bishaanii barbaade liqoomii ummata isaatiif faqulnaani jenneenu nuti idrib dhawi jenneeni bi'asaaka lajara ulee teetiin dhagaa dhawi jenneeni jemmagaa masaaraan cimaan inni qabu ulee isaa sanii jechumma ulee tanaan waa hedduu hojjetee baharaas dhaweeti addaan bane gaafatti darbeetiin maasiis jawwet deebitee fi akkasuma maasiis arraan tanaas jechuudha. Ulee teetanaan dhagaa dhawi jenne dhagaa roga afuriitimma fadarabanii dhawe jechuun jidduu tanaa gatame jan ni beekame jechuuf rabbiin dhiisemma fadarabanii dhawee fan fajaratiin ni burkite minuu dhagaa sanirraa isnata asharata aynan madditi 12 jechuudhamma ijji bishaanii 12 achi keeysaa ni baate jechuudha. Maaliif ummataatiitu gosa 12 isaan sun banu Israa'eliin 12 waan ta'aniif akka waliin kajeelleef matamatatti adda addaan baateefi roga tokko keeysaa jechuudha. Saayidii tokkorraa 3 tokkorraa 3 baay'isa 4 meeqa 12 je Abdallah Abbas qadalima kullu naasin cufti damiinaniitu ni beekan cufti matootiitu jechuudha. Saniifuu gosti hundinuu hayyu duree qabdi jechuudha. Unaasiin asii jeequn warra gartee isaan keessaa filamaa ta'ee dura jiru sanii takkaayis ummatuma guutu jettuunis maal taare jara santu dhufeetti hima jechuudha. Kullu naasin cufti ummataatu ni beekan mashrabahum ya malkaa isaanii mashrabahum jechuun madda isaanii mashrabahum jechuun qooda dhugaatii isaanii san ni beekan. Gosti takkaas tokkuma fudhattee kuunis kaan akkasi fudhatanii namu walitti naajamu. Kuluu jechuun qulnaa lahum jemma rabbiin gaa saniifuu kuluu washrabuun maquulun liqawlin maazuufin jiga maquula inni ja'amaadha abaduu jechi ni gatame jechuudha. Qulnaa ni jenne lahum isaan sanii ni jenne kuluu washrabuu nyaadhaa dhugaa amma qabeef du'a bishaan nyaachuu taareeme maalirraa nyaadhaa jeemmemma nyaadhaan eessaa dhufte bishaan akkam nyaachuun taati akaawaniin nyaatan moo kan godhanii nyaatan bishaan eessaa nyaadhaa jaangaa kuluu je dubbiin ta duraaniiti wajji wal qabatti amma dura maal buuseef jenne mannii fi salwaa dubbannee jirra jechaadha. Kaniifuu kuluu nyaadhaa mannii fi salwaa dhiyoosan washrabuu kunoo bishaanis irra dhugaa maal labdarri hirmaachii ulii maal barbaaddan dhamaatuma teessanii wajji deemaa jemma rabbiin min rizqillaahi rizqii rabbiirraa nyaadhaa dhugaatii walaa taasoo fil ardi mufsidiin
dachii keessatti badiin hojjetinaadha. Amma walaa ta'asuu jechuun badiin hojjetinaa jechuu mufsidiinaanis haala tahaa isuma san gajjabeessuudhaa dhufe. Tafsiirun bilmuraadiin ammoo gabaabsitee gizee fassartu walaa ta'asuu fil ardi mufsidiin dachii keessatti badiin hojjetinaadha jennee fassarra jechuudha. Walaa ta'asuu jechuun hin balleessina fil ardi dachii tana keessatti mufsidiina kabadii hojjetan haala taataniin hin balleessina hin qaceelu laalama kanatti. Saniifuu dachii keessatti badiin hojjetinaa jenna jechuudha. Amma rabbiin tanatti dhaammate gaa dhugaa odootuma isaan badii isaaniitiif dhama'anii deemu jiranii ammallee badii biraatiif sittin eegalinaa jeen rabbiin. Wa iz qultum wadhkuruu mee yaadadhaa isin yaa ilmaa Yaaquub gaafa jettan san yaa Muusaa yaa bada Muusaa lan nasbira jechuun nuti hin obsinu alaa xaamin waahidiin nyaata tokko qofarratti hin obsinu dadhabne jaan nuti. Gosa takka bicha nyaataa ollaa nuti maalitti goona tana. Saniifuu faduu lanaa rabbaka rabbii keenuu gaafadhu. Faduu lanaa rabbaka rabbiin keenuu kadhadhu. Yukhrij lanaa jechuun haanuu baasuu jaan. Mimmaa tunbitul ardu waan dachiin magarsiturraa haanuu baasuu rabbiin. Maalfa fedhinnaa isaanii ni masallaa lammagaa. Saniifuu maa yukhrij lanaa haanuu baasuu mimmaa tunbitul ardu waan dachiin magarsiturraa. Min baqlihaa jaan ammagaa. Raafuu isiidhaarraa jechuun raafuu jalqaba irratti wanni isaan filatan raafuudha waan ajaa'ibatti godhu. Waqissaayaa jechuun baaqil isiidhaa yookiin dubbaa isiidhaarraa jaan kana filatan ka fincaaniin nama ari'aa oolu kana. Wa ilma namaa. Wafuumiyaa jechuun qullubbii isiidhaarraa ammaas ajaa'uu fidan ammaas odoofanu. Wa'adasiyaa jechuun misira isiidhaarraa ammaas isii. Wabasaliyaa jechuun shunkurtaa isiidhaarraa haanuu magarsituu tana feenaa kunoo nuti daa'imaa fi foon san dadhabne hin feenu jechuudha. Ilmi namaa kun akka re'eedhaati. Re'een amma waan takka yoo kanuu firiidamii kennitee fi gadhiifte hin nyaattu waan san irraa mayti malee. Mee waan takka marraa arihiiti isma dura kaa irraa arii hoggaa ariite san itti tolti laal deebitee dhuftee ammaarrattee fi dhimmaasiiti. Toora kanaan deemtu isiinu ilmi namaatiif akkasi jechuudha. Tana filatan amma gaa isaan. Min baqliyaa raafuusiidha. Waqissaayaa jechuun baaqili yookiin dubbaa jechuudha. Maal jettaniin? Dabaaqula sani kunoo waan wasaniisiin. Wafuumiyaa jechuun lugatun fi suumi jaan. Suumi beeytan isin qullubbii. Fuumiis ni jaamti, suumiis ni jaamti. Wafuumiyaa qullubbiisiidha jechuudha. Saniifuu nacci shunkurtii isa amaaraffaan jaamu san garte. Isa sanii hara biraatti kan fudhanne. Wa'adasiyaa jechuun misira siidhaa jechuudha. Misira guyyaa garii kaafee'utti jirtanii. Wabasaliyaa jechuun shunkurtaa siidhaa jechuudha. Qayyi shunkurtii san feenaaya bakka foonii isii tana waliin gooneeti akkasii nyaannaaf deeman jechuudha. Qaala jechuun ni jee nama Muusaan atastabdiluuna jechuun dhugatti numa jijjiirrattanii jee. Atastabdiluuna ni jijjiirrattanii allazii huwa adnaa isa hoosa taa'isanitti jijjiirrattanii billazii huwa khayrun jee. Isa caalaa ta'e kana jechuun baattiin maal jenneen amma dura dubbannee jira baattii tana. Bayii gosa kanaatiin maal jenne boo? Yeellam. Baay'ii sababiyyaa. Amma sababiyyaa goone asitti nuuf hin deemtu mee eegi. Baattii badaliyyaa. Dhuga bay'ee hedduu dubbannee ba'iin sababiyyaas qabdi atis thank you very much shukran. Galatoomii 0.5 hirkadhu. Billazii huwa khayrun. Egaa waan qalamaan barree waan dubbateef jecha dhabuun qabu. Gosa barsiisaa ta'an maartii ijoollee kuusuun oolu. Billazii huwa khayrun. Isa caalaa ta'e baattiin eenyurra seentimmatuun ba'iin badaliyyaan tadkhulu alal masruufi jechuudha. Isa atichi darbitee firraa dhiiftu san irra seente jechuudha. Saniifuu isa gaarii ta'e kana aboo isa hoosa sanitti fokkataa san waan gadi galoo ta'e sani jijjiirrattanii jemma. Eebexoo misran eega akkas taate deemaatii biyya masnoo qubadhaa jechuudha. Masnoo jechuun biyya bishaan qabdu. Misran jechuun biyya Gibxii dhaqaa odoo ta'in misraniin lafa gartee waa magarsituu jira jechuudha. Bakka bishaan jiran
tooruma san dhaqaa biyya masnoo biyya bukuraa odoon ta'in lafa bishaan qabdu masnoo yoo jennu biyya immoo bishaan hin qabneen bukuraa jenna gaanuti isin maal jettanimme lafti bishaan miidhan jirtu bishaanuma qaba biyya teessan san walii galan maaliif beektaa an biyyaaroo dhuganiis taa'e biyyaaroo kafaan taa kana bakka kala sakki jetteetuma dhuydu sanis dhuynee turre miti biyya burqaa janiin saniifuu biyya bishaan qabduun biyya masnoo jan kadimi biyyan qabneen ammoo biyya bukuraa jan jechuudha ibituu qubadhaa deemaati misran jechuun biyya masnoo qubadha fa inna lakum isinii taadha maa sa'altum wanni magaafattantuun isineta tun du'aa itti naajamtuga tun waan kadhatan hin qabdu yoo kadhannu rabbi uuma ciccimtuu kadhanna malee tanaa miti deema achi qubadhaa jemma waduribate jechuun ni godhamte aleehim isaanii irratti ni godhamte duribaan darabaan hiikaa hedduu qaba jenne duraanuu daraba jechuun dachii keessa deemuudhaanis daraba jan Muusaa jaane ibixuu misran biyya masnoo qubadhaa tana waan hin kadhadhu hin qabdu isaaniitiitu gaa namni guddaan jiru isaa mire saniifuu du'aa inni godhiyaniitti dhaqan cinqamne dadhabne nyaatuma tokko nyaachaa oolu hogguunda kaatteen nyaatuma tokko ofa dhiyeessiti wanni tun hin taane jijjiiramuu qabdii ani salama salfii baan hay akkasi eega kas taate maal godhuudha duuba cinqamtaniimi tana bakkayyuu kasarraafuun bakkayyuu jirti biyyuma bishaan qabdu dhaqaa sun ammoo biyyiti buquraadha maal irraa beeytame wayisistas qaamuusaa jee duraanuu obaa barbaadu isaarraa beeysaa bishaan dhabaniiti bishaanuu dhagaa tokko keessa harkatan dhaguma sanuu fudhatanii deemmatanii baran kuma sanuu waan ajaa'ibatu godhummaas dhagaa roga afur qabaa dhagaa san fudhatanii fi hojii deemanii eegaa imaltuu eega bahan deemaniitu bakkarraa ka'an sanii dachaan jechuudha saniifuu dhagaan sun dhagaa eegana nabiyyallaahi daawud jaaluuti moo jaaluutiin ajjeesan jechuudha jara lamaan wal lolu sanirraa kamiitu kaafirasa xaaluuti moo jaaluuti saniifuu dhagaa sanii eegan amma dhagaan sun seenaa waan qabuuf daawudiis akkasi fuudhee darbatee namticha jeesee shariin akkasi wal qabsiisa gidee fuudhanii deemaniin kana bishaan irraa dhaabbatee gidee isaan itti hajaman dhufaafi bara akka sirrii dhagaa waan takka waan sirrii takka rabbiin baasee bichikeeysa maal jee duubamma waduribat ni godhamte aleehim isaan irratti ni godhamte addillatu xiqqeenyi isaan irra kaayamte wal maskanatu akkasuma hiyyumtiniis jechuudha amma isaanummaanu adda faca'an waliigaluu hin dandeenaasa warrattiisi akkasuma miskiinummaanis harka lafa jalaatiin ittuma jirti je wabaa'uu jechuun ni deebi'atan ammaas bighadabin jechuun dallansuudhaan minallaahi rabbiirraa dallansuudhaan firra deebi'an ifumaaf dallansuu rabbii fi garagalchan jechuudha maaliif jennaan zaalika jemma sababii meega zaalika bi'annahum kaanuu yakfuruuna isaantu kafree tanaafi je dubbii gabaabsii fassari ilaalamma kaanuu mee hiikkasaan fassarin zaalika jechuun suni wanni ta'eef bi'annahum kaanuu yakfuruuna isaantu kafree tanaafi bi'aayaatillaahi ayata quraa kitaabota rabbiitti kafran mallattoo dandeettii rabbii kafran ويقتلون النبيين akkasuma maatiis nabiyyoota gatan bigayri laqqi jechuun sirrii odoon ta'in ajjeechaan isaanii sun ballee isaan maletti jechuudha bigayri laqqi jechuun ajjeesuun sun haqa ta'uu maletti ajjeechaa karaa malee ajjeechaa zulmiiti gatanii nabiyyoota banu Israa'el keessa nabiyyoonni baay'eedha ganama tokko faatti namoota baay'ee nabiyyoota irraa ajjeesan jechuudha meema fakkeenyaaf fudhani Zakariyaa fi Yahyaa abbaa fi ilmoo mee ajjeesan jechuudha nabiyyoota asilaa maqaan isaaniitu beekamu zaalika jechuun wanni isaan kana hojjetaniif ammaas bimaa asaw jechuun waan rabbitti dil'aawaniifi ma'asiyaa waan hojjetaa jiraniif bimaa asaw jechuun waan rabbi khilaafaniifi waan rabbi dil'aawaniifi wakaanuu yaataduuna waan daangaa dabraniifi jayya saniifuu udwaan aduwwummaadhaafi waan kana hojjetan xilaatummaadhaafi daangaa dabruudhaaf immaasi sadarkaa fi bira dabran jechuudha amma asirratti rabbiin warra balleeyse haa ta'u jechuudha jara banuu Israa'el jallaa dubbatee garagalee maal jemma innal ladhiina aamanu warri tokkichummaa keenya dhugoomsan walladhiina haaduu jechuun warri maatis yahudaa turan
والنصارى جتشو ور كريستانا تان جتشودا والصابئين جتشون أكسم ماسيسي غري يهودا سنتين تنصارى سنتين تمجوسا سنتين غري كتابني تكلين رتم بوين جتشودا صابيتوتا كان رتم مفسرتوني والتبن جتشوتا أدى صابي يوغاني في جنة نما أمانتي سري ديسي دبي جتشودا ما سنيفو والصابئين جتشون warri amantii sirriidhaarraa daban yahudaasii miti nasaaraasii miti majuusaa warra ibidda gabbaru saniisii miti isaan kun garuma kophaa takka jechumma isaan saniisii mi jara kanarraa waliin babaanii kana ta'uun inni malamma yookiin immoo ummatuma kitaabni samiirraa ittiin bu'in akkanumatti aaduma abbootaa qabatee saniin deemu jechu jechuun saabi'itoota jechuun yookiin warra malaayikaa gabbaru je ummatoota malaayikaadhaan rabbi jee malaayikota gabbaru yookiin saabitoota jechuun warra urjii gabbaru ja'ani saniifuu duubaree namni kitaaba samiirraa bu'ee jala yoon deemin karaa inni deemu karuma jarri kun deemu kana deema jechuudha warra ergamtoota hin qabne ja'ammaasis yoo fedhe dhuga kitaabni samiirraa ittiin buune jechuun maal jechuudha ergamaan sirriidhaa kan isaan jala deeman hin jiru jechuudha amma fakkeenyaaf amma waaqeffattoota yoo fudhanne waaqeffattoonni ergamaan qabaninuma wanni isaan qaban qaalluu fi qaallitti janiif maqaa isaa filatanii ha waaqatti waan silaa isaan haajaman san himuuf jechuudha san ni naasoysiisa warra silaa waaqeffattoota fiinjuu san yuunivarsiitii keessatti mee kamii jarri waaqeffataa kun kitaabnummaan isinirra buufame kitaabni isin jala deemtan maaltu jira jennaan nuti kitaabota kanuma hayyoonni kaayee qabna malee kitaabni samiirraa bu'een jiru ergamaan isin jala deemtanoo jennaan ergama wanni jiru sun nu biran jirtu je nuti wanni nu bira jiru hayyoota warra silaa qaalluu fi qaallitti jaamu kuma isinuu baratanii turtan san jara santu jira malee waa takka kitaabni nurra buufamee sin jiru akkasuma maatis ergama rabbiirraa nutti ergame san hin qabnu rasuula wanni jettu nu biran jirtu jee deebisaan haa deebisemma saniifumma saabitoonninis akkuma akkasiisanitti amantiin isaanii amantii kitaaba wajji wal qabattee miti jechuudha yookiin saabitoota jechuun warra neecharii uumamatti amanu jechuudha amma uumamuma asalii saniin deema tokkichummaa rabbiini beekaa wantoota biraa immoo shari'aalee biraa ta beekuun qabu inni tokkichummaa rabbiini fudhataa salaataan salaataa fi soomanaa fi jinni wanni jaantun maal godhuu deemaree mee moogis kitaabni kun ibnu kasiir dalaaluu dandeessan akkana jaan himma inni saniifuu neecharumatti uumamumatti amananiituma marga magariisuma kana bakka maaree jaanii uuma kanaa tanatti amanan je saabitoonni isaan akka isaniinis ni jenna yookiin maal jedhu mufassirtoonni gariin saabitoota jechuun qoomii nabiyyallaahi daawud jechuu kun imma maal godhuu deema inuu warruma zabuuritti amanee zabuur jala deemu jechuudha yookiin saabii jechuun inuma namuma kitaaba dubbisu ka kitaabatti hojjanne jechuudha sheekha jallate faajiini namuma kitaaba odoo beekuutuma jallate kara biraa deemu jechuu akkaataa hedduu fassaran kana keeytaa isin kafeetan qabachuu dandeessan man amana billaahi isaan kana hundarraa namni dhugumaan rabbitti amaneeya maqaan garee kasii kennamuun hojjetu wani laalamu maali hujii atitti jirtuun laalama jechuudha man amana billaahi namni rabbitti amaniif keeysaa bahee jemma ammoo jalqabe eenyuun amane innal ladhiina aamanuu je bakka biraatti yaa ayyuhal ladhiina aamanuu aaminuu je warrummaan amane kunuu ka bakka irratti hin hafnee jira ka ilduuba deebufaa jira yaa warra tokkichummaa rabbii dhugoomsitan mee amana ammallee je kasimi imaana keessan san irratti dawwamaa jechuudha saniifumma jara san hundaas walumaan lakkaawee man amana billaahi nami rabbitti amane wal yawmil aakhiri guyyaa boodaa ka dhufaa taa'u sanittis namni amane waamila saalihan namni toltuu hojjete falahum ajruhum jechuun isaaniif mindaan isaanii tahaadha inda rabbiim rabbii isaanii biratti jechuudha saniifuu waan jabdu wanni kun rabbi biratti je masii jabeessuu keessa ibbira sii godha jechuudha inni bakka laale quban qabne takka bakki inni quban qabne dhugaan jirtu atima fakkeenya haasawa keessatti waan kana ibbiraan sii kaaya gidee jettuufi haya sumaafiin kaaya deemi hoggaa jettu akka miti jechuudha rabbi isaanii biratti eeywa
ergamtoonni biyya maratti ergamanii jaani ergamaan biyya cufatti ergame sun nabi Muhammad malee bar ummanni biraa maal qabaachaa ture jechuudha. Nabiyyoota mataa isaanii ergamtoota gosa gosaatti qaban jechuudha. Rasimire saniifuu wanni heddummeessee magaalaa fideefuu maali kata feete keessaa fudhattaati. Tasiiltaa neqiniini keessaa darbi. Tasiimin tasiitaa tusan fudhattee magaalaa galta jechuun maatila. Walaa khoofun aleehim abu azaaba seenaan sodaatan isaan suni walaa hum yaxzanuunaan jannata dhabnaadhaaf iyyaadda wayyaa. Saniifuu walaa khoofun aleehim fuula dura immoo isiin tun addunyaarra osoo jiraniitii miti jechuudha. Amma maqaan gareedhaa sun hin hojjetu jechuudha. Nama tokko maal laaltaati amala hujii isaan laalta malee gosummaa isaan laalin shanyummaa isaan laalin garee maaree jaanii garee uummanni wal moggaasanii sin laalin jechuudha. Kadhugaaniif keessaa bahee as garagalee amanee kitaaba qabatee jala deemee kuni mindaa rabbi biraa waan dhabuuf hin qabu jechuudha. Ati duraan garee Yahudaa keessa turte ati immoo gartee gaa Nasaaraa keessa turte ati bakka paartii teenyaa miti amantii fudhachuun hin taatu wanni jaan takka inumaa hin jirtu jemma. Saniifuu amantiin tanama hundaaf wal qixaatii jechuudha. Ta'aaluu ilaa kalimatiin sawaa'in beeynana wa beeynakum mee jecha takkitti nuufi isinittis wal qixaa ja'amma kun quraanuma keessattu akkana jiin warra kitaaba kenname saniin. Saniifuu gareedhaan akkana jettanii amantiirraa alatti waliin dhiibinaadhaa jemma rabbiin san gajjabeessuu deema jechuudha. Saniifumma nutis muslimtoota jennee yooniif waan kitaabni keenya jedhanitti hojjechuu baanne umaa waa takka galata rabbi biraa qabna jennee wanni nuti eeynu hin jirtu wanni nuti isa biraa qabnu maali jechuudha. Qixaaxa isa biraa qabaachuu deemna malee maqaa amantii qoo fudhannee karma amantii yoo teenye maqaadhaa miti jechuu amantiin hujiidha malee. Saniifuu rabbiin bakka sanatti tana gajjabeesse. Amma kuni paartii teenyaami kun paartii maarreeti wanni jaan hin jirtu hujii isaa laalii nama tokko jechuudha. وإذا خذنا وقافا نتقمن سمي دبت يا دتا جيم مغا ربي نماس واذكروا جيم سيسي مالي إساني تاتو جيرم ربين واذكروا يجوم يا دتا يا علما ياكوب جي يوم إذا خذنا ميثاقكم قافا أهدي تيسن إسن الراقب نجيشودا إربو قافا إسن نسان جيشوما ميثاق أوغاني في جنة أهدي تاتي قفود أيوغا جبه فمتي ميثاق جامتي جيشومانو ورفعنا فوقكم غافا إسن قباك أمنسا ورقا إسن قبا الطورة جتون غارة طور جاموسان غارة بيت المقدسان غافا فوني ورقا إسن قباك أمنسا ميا دادا مال جنة قلنا لهم إسانين جنة جتشودا خذوا قبطا بكتنا مال تغتمي جمع قلنا سن تغتمي قولي نخوتي كسيمي خذوا ما آتيناكم waan nuti isinii kennine tana qabadhaa jenneeni maal wanni rabbiin isaanii kenne tawraat jechuudha biquwwatin harka lamaan itti maradhaa qabadhaa jechuudha akkuma ergamaanu adduu alee binna waajiziyyuu saniifuu waan kana biquwwatin je harka lamaan itti maradhaati jabeeysaa qabadhaa jemma wadhkuruu dubbisaa maatiisi qabattanii taa'uun qofa odoon ta'in maafii jechuun waan kitaaba san keessa jiru dubbisaa واذكروا ما توديما وقرأوا جتشوف ديمنا يخي واذكروا جتشون غرفة ماجي ما فيه واني سخي تجرون غرفة ماذا لعلكم تتقون أنا كرب صداتني فيها لعلكم تتقون أنا أكايقتني إيه خطابة لالتني وان سلاو جتشون سنير رامبر باتشفني أكايقتني جي يخي لعلكم تتقون يوكستات رب صداتشون كيسا لغا أجيما لعل واجب جيمه واجب جتون dhugaa jiru tokko tattaquuna jechuun rabbi sodaachuun keessa yookaan bifa tana qabaatan jechuun saniifuu isaan dinnaan rabbiin maal godhe fidee gaara kuma jeesanitti gubbaa qabe jechuudha. Namni jallaan jalluma eega gaara gubbaa qabee sujuuduu dhiiseeti akkana jee gubbaan laala gangaragalee meela banuu Israa'el jechuun ummata odoo beekuu jallatu jechuudha. Rabbiin gaara buqqaasee too fidee gubbaa qabelaa biyya isaanii gubbaa. ثم توليتم دوبا غرغلتن جماتي ربين
min baadi zaalika achi boodaas garuma galtaan eega gaara isin gubbaa qabne falawlaa fadlullaahi alaykum odoo tolli rabbii isin irratti qatee sun jiraachuu baatee je fadli jechuun tola ooluu rabbii sun arjummaan inni qabu sun odoo jiraachuu baate waraamatu raamani rabbii odoo jiraachuu baate raamatuma isaati jecha shanyumatee isanuu lafarratti hambise tawbaa isaan garagalanii tawbatan sanis irraaqee balemmaatiisi lakuntum silaa bar isinni taatanii je min alkhaasiriina warra honga wirraa taatan inumaa usilaa isin warra khasaarame kajaansan isini jechuudha raamatuma rabbiiti jecha toluma rabbiiti jecha nagaya baatan malee walaqad alimtum jechuun isin dhugatti ni beektanii barjeemma rabbiin isaanumattuu dubbatee alladhiina atadaw minkum isinirraa warra daangaa dabresan ni beeytan warra wasana dabresan ni beeytan fi sabti jechuun guyyaa sabteedha kabajuu keeysatti meeq ummanni kun ummata kami dhiiru banu israa'el ta'u ni beeynaa baduu gandi kun ganda kami qariyatu eeylaa bakka jaamtu jaan wahum jechuun isaan sun alladhiina yaciishuuna fi qariyati eeylaa jaan eeylaa odoon ta'in eeylaa bakki isaan jiraatan sun bakka sanii ummata afaan galaanaa jiraatu jechumma ummata nabiyyallaahi daawudi janamma isaan kuni mee jarri kun warra gartee jiruun isaanii garba yookiinis bishaan baharii irratti dhaabbattu jechuudha qurxummichi keessaa guuratanii jiraatan saniifuu rabbiin isaan fitinee maal godhe jalqaba jummaa kabajaa jee itti kenne fabaddala alladhiina zalamuu qawlan ghayra alladhii qiila lahum sanii asuma fi digaamma saniifuu jummaa kanaa miti dhiisi jummaan kun nafiimi guyyaa sanbata anuu ta'uu jaanamma sanbata godhanna waan rabbiin kaa'ee bakka inni kaa'e sanirraa hiisan amma isaan akkasi haa eega akkas taate jeemmagaa an guyyuma tokko kabajuun barbaadeetii kabajaa jee saniifuu isaaniitiitu dubbii jallisemma rabbiinis wamakaruu makran wamakarnaa makran tooftaatti baase jechumma inninis guyyaa sabtiif yaani inninis oomisha isaanii san gara kana qochiisaa guyyuma sabtii san birra yaatee wanti kun nama lallaalti guyyaa kan dhokatte Allah jalqabuma hubaddee jechuudha bara akkasiimi amma beelti fixxemma isaanumaa waan nyaatan dhaban as garagalanii tooftaa dhiiroo akkam gooname akkana godhu jiru kun eenyummoo rabbuma tooftaa baafna jedhanii as garagalanii garba sammoggaa qotan jechuudha boolla qotaniiti bishaan garbi kun hoggaachi utaalee qurxummiilee tana fidee achin naqa boolla sanitti hoggaachin naqee fiichi deebi'aa qurxummiin asitti haftii guyyaa sabtiiti akkasitti asin naqamtiif jechuudha tana dhaqanii guurratan jechuudha saniifuu tooftaa rabbi baasan aboo eega kana taate namni lafa wal shakke muka wajjin koruu afaa kaan isin godhu ni gartanii yoo nan qoricha isin qotin jeemma haay faqulnaa lahum isaanii ni jenne jeemmagaa kunuu ta'a qiradatan jechuun jaldeeysa ta'a khaasi'iina jechuun raamata rabbiirraa darbamoo haala taataniin jeemma fageeyfamoo haala taataniin humaa raamatuma kiyyaa'u isinirraa qabadhe jaldeeysa deebi'aa jeemma saniifuu gandi akkuma rafetti kunoo ganama baakaa buuqootii fi maal jedhanii gaabu hormaa jaldeeysaa saniima booyiraadha booyiruma kanaa ganama kunoo kanatti namni duratti dubbatu sun dhabamemma nama kana gizee laale khasila aslitti namaa sanni beeka amma ummanni guutuun bakka takkaan jallatu oguma duraanuutu garee sadiitti dabanii jiran isaan kun gareen takka ummatuma kanaa udhoorkaa turte gareen takka immoo ifii waan sanirraa fagaatteeti ummata kana ummanni kun ummata jallaa maal irraa tiimtani maaf irraa hin dhiifne ummata qaceeluu miti jetti teeyse kasimire rabbiin akkasi fuudhee warra silaa jallate san jaldeeysa jijjiire jechuudha gareen dhiiroo hin ajajin tateeyse warra ajajullee dhoorkitu sunoo kam taate meemma isin sun nagayuma baatee ja'aan immoo bakka sanii mufassirtoonni saniifuu gareen lamaan nagaya baatee gareen sadaffaadhaa sun ammoo ajaja rabbii diidee keeysaachi baate sun jaldeeysa deebite jechumma aboo isin obboleeyyan jaldeeysaati ibbeeytanii miti jeenamma rabbiin isaanumaanu banu israa'iluma yeroo nabi muhammad tanaan akkana jechuu jira bar faja'alnaahaa jeemmagaa isii sanni goone je isii tami dhiiroo mee poronaawanii kana eeysumatti haa deebifnumma laata faja'alnaahaa ganda sanni goone qariyaa sanit deebifnaa je
قرين فجعلناها جتون إسان أكسي جلديسة جيجيروسا مسخي جيجيروسا ني جيخونا ماسيسي فجعلناها جتون إسان جيجيروسا نيقوني نكالا جتون جيلة يوخينيس نكالا جتون كتاتا غرسة بقاتي وان تكررت مفكينيا فهمتو وجهتم تكررتي أكنم نقراسا ندمني فوني وجهتم تكمال جامتي جيلة يوخي غرسة غوني لما بين يديها جمع لما بين يديها يجو ورچين دراتي في وما خلفها يجو ورچين بوداتي في جيلة غوني ورچين درا ما جيشوف دي مدير في المكان جي بوتا خيستي ورچي جيرو بيساني أچي جورا warra biyya sanii as jirus kana jechuun maal jechuun limaa ho'ullahaa jechuudha biyyoota yookiin gandoota moggaa ganda saniitti argamuuf jiila goone jechuudha yookiin zamana jeegariin limaa beeyna yadeehaa jechuun warra achiin dura dabree fi wamaa khalfaa achiin boodaafeefis kun sirrii miti kam fudhatamaa hin qabu maaliif warri achiin dura kutee addunyaarraa kutee akkami godhaman tanan hin ta'u kun walitti hin deemu لما بين يديها جتون ورجند سانكيس جروفي وما خلفها جتون خاتين جريفيس جتودا إسان ما جند سانكيس جرو إتين غرفة مجتوما سنيفهم لما بين يديها ورين بيساني أتش جروفي وما خلفها بيساني أس جروفيس جيلا غوني غرفة غوني وان إتين غرفة من يوخي لما بين يديها ور زمان سن جروفي وما خلفها يجو ورا يروچين بودا دفيفيس جيلا غوني يوخي غرسا غوني امو يوني في ورا يرو خيتي دورا دبريت خونين تو خنا رادابي خنا خيتا داوي خاف مو تفسير يا في هندنو وليد ديما فرata mani qabasun جيجيرف مالي كنوا برهم الجرا فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة جاكنوا للمتقين ورما رب صداتو أكا إتين غرفمو جيلا بكا أكا إسانو مسانو لالتي وان سنو جنة إذا نمني وربين جي دي كانتا جيشو كفدتاني في ثم تنو حكمة سنو بيان ستما أيار bineensa biraa maa godhuu dhabee asirra beekuu asiin beenu waan ati gaafatteef ni jira jaldeessan maa jijjiiree isaanuma kanaa bakka tana qofa jaldeessa dubbate malee kanaa ziira jaa bakka biraatti harkarrootti jijjiiree jira isaanumarraa'u maalii fi dhiiromee jaldeessi kun akkamiin ta'u jaldeessi immoo isaan kana dura jira Fatim harkarroonis duraan uumamtee lafa jirti jechuudha saniifuu jaldeessuma duraan jiru san fakkaatan maa isa jaldeessa qofaa mi harkarroos ta'anii jira jechuudha isaan kun jaldeessi maaliif akka jaldeessatti isaan rabbiin jijjiiree Allahu aalam rabbumaa beekaa tatanarraa hafte immoo atiis yoo beeyte nurraa gama keeysan isinumarraa gama keeysan ammaasiisu eegigaa duuba isaan kurree eega jaldeessa jijjiiraman booda eega harkarrootaan booda duubachi booda jiraatammoo ni dhuman warrummaan jijjiirame hundinuu guyyaa 3 achin jiraatu jan Abdullah ibn Mas'uudis ta'ee mufassirtoonni biraatis akkana jan warri gaafa san jijjiirame hin turre guyyaa 3 achi hin dabarre saniifuu wannummaan jijjiirame hundinuu yar umrii dheertuun qabdu guyyaa 3 biran dabartu jechuudha jaldeessin ma jiru kun sanyii isaanii odoon ta'e duraanuma lafa jiraa jenna jechuudha aboo daarawifaan akkanuma jee warrumoota kana aarsu jee malee waa takka inni wanni qorate hin jiru walitti guyyaa qiyaamaa jarri harkarroo ta'ee daljeessaa yookiin jaldeessaas ta'ee du'e sun
nama ta'ee kaafama dhugaa nama maali nama waan ta'aniif rabbiin nama godhee kaasa kanummaan nama ta'e qunuu garii nammaasiisi ka waraabessa fa'aa jijjiiramee azaaba seenuu fa'aa jira abbaan nabi jallaa biraan fa'aa yoo fudhatte jechuudha maskiin addunyaa qofarra odoon ta'in akhirattis ni jirti jechuudha achitti warri gariin mataa gaddeebi'ee silaamma normaaliin ol diriiranii deemuudha mataa lafa gaddeebi'eeti akkasitti kaafamuu ta'a boodammas warri ribaa nyaatu faan jechuudha sunis maskii irraa takka abnormaal ta'aniiti kaafamuu ta'an jechuudha ayyada وإذ قال موسى قاف موسى جسمي يا ددايتين واذكر جميع خنفاقا وموعظة دقائي وموعظة جتون قرصقوني وان التلالة للمتقين ور رب صداتني فيها ور رب صداتو آية يقيم الله تودن ديتي ربي تا الدنيا رتو جرتم ترى قرصة فدتن خمو متقطوتا تاين ومبراتك قرآن ما فكين يا ربين توفانا دچی تناباسه دچی تنا مارے تے کرکری لفایو دو فماسیس مارے ولدے جانی سائنٹیفیکلی یعنی تم اسمان گرا بیرا تو خرا بیتا کنچ اوبن سرکا اکاتی سیدان انگور فمنے سرکا گورن جچورا سریفو مو ربین وجی وجتم تون درا ور رب صداتو گورسا کفدتو بکتنتنو فیمے واذ قال موسى غاف موسى جیسان ہیمے وذکر جچمگا لقومی گوساساتین غافجے إن الله يأمركم ربي لسنا جاجا أن تذبحوا بقرة هوري لون غافاتا قالوا جيجودا سببين جيجا خنا غنا دفاتا أچي غديت جيجودا ميمال جاچتي آية ترباتا ميلما داكمي ترباتا ميلما نبيتني بريسن ندنو كتري فسيمي أنا ما سنكرين نجيني وإذ قتلتم نفسا جاكونو أچي غديتي وإذ قتلتم واذكروا ميادتا غافجيفتن سن نفسا لبو غافجيفتن فدارأتم فيها خي لبوسا أويسيتا جيشودا أجيساني أويسان جيشو مغا والله مخرج جيشو ربين باسادا ربين ملسا ما كنتم تكتمون وانسين أويسان سن اسين جلا باسا سببين سيتنا مالي ميما فكينياب نمتيشاتي تك أبينيا كابابانو سايديني qabeenya qaba ilmaan rabbiin hin kennineefi saniifuu qabeenya guddaa qabu kana wajjin mucaa isaan adeera juu yookiin abbeeraa juun tokko guddifate jechuudha wasiila ka isaan juu guddifate kanamma qabeenya isaa kana fudhachuu barbaade mucaan silaa boodallee dhugaa isumaaf fudhate isumaaf hafa namtichi umrii dheerate maaluma boqon jaarti maal akkana addunyaarra jiraachaa oola jee tooftaatti baasee tuma isuma kana jeese fuudhee bakka biraa geesse jechuudha ganda biraa keessa geessee kaa'e jechuudha inni ganama as fuudheeti akka nama isa barbaadutti abbeeraa kiyyaa dhabame wayii garsanii jee deddeema bakka ifii kaa'e san dhiisee bakka biraa fa'aa gaggaafata inni ni beekaa miree ifiif kaa'e ammoo odoo deemuutu waan kanarra ga'e uno saniifuu isintu jeesee dhiiga isaa yookiin gumaa isaa naa kafalaa jee uummata kanatti yaada dhiyeeffate nutin ajjeefne jee dide gandi jechuudha hin ajjeefne biyya hunda waliin baasanii anis naami kunis naamiti isaanirraa namni 50 ka'ee kakate nuumiti jaanii saniifuu kakuu dhiigaa jaanii beekamtu buloo keessatti qaraatanii qassaamaa jaanii kakuu dhiigaati ganda tokko keessatti namni tokko ajjeefamaa yoo mul'ate abbaan ajjeesee hin beekamin ganda san keessaa namni 50 cimaan achi bahee kakata jechuudha jariinis akkasitti makaanii kakatan duuba dubbiin dhabamte dhiini qaalichaa lafatti hafuu deema nabiyyichi wanni nu keessa jiraatu waan akkanaati ayita gaafannu jaanii dhufan hoggaa isaan dhufanii gaafatan maal jeen duuba deema ayata reefu sanif deebiiga وإذ قلتم يا موسى وإذ قال موسى قاف موسى جسمه همي قومي قصصاتيني يا قومي يا قصتي يجي لقومي يجون قصصاتين قاف جي إن الله يأمركم ربي سن أجاجي أن تذبحوا بقرة جيشون لون قالوا لتي سن أجاجايا قالوا جيشون نجانما أتتخذنا هزوا جي ساتك إشنا نقوتا nutti ashoofi nu gootamu nutti nama du'eef dhufne ati immoo horii qalaa jette jechuudha warri nama du'eef horii qalu wallee asirraa fudhatee waa san hin kennu immoo kuni qaaluu jechuun ni jaana tattakhizuna saati nutti goota
huzuwan jechuun qishnaa ashoofi nuti dhugati gaafatu jirra qaala jechuun ni jaa'uuzu billaahi rabbitti maganfadha rabbiin hintiifama ana kuna ta'urraa je minal jaahiliina warra umaan beeyne sanirraa ta'urraa rabbitti maganfadhaa je nama dhugaadhaan waasi gaafatu tokkotti ashoofuun hujii nama wallaalaati jemma inumaa qishnaa heddummeeysuun dalagaa nama wallaalaati anu kuni hujiiti jaamiti jemma gaana biyyichi qaaluu jechuun ni jaan ammaas garagalanii ud'u lanaa rabbaka rabbii keenuu gaafadhu yubayyin lanaa addanuu baasuuya maahiya jechuun tan akka horiin sun taate jechuudha meeloon sun loon akkamii nama bakka waa laaltu dhaqee hoolaatti qali jennaan hoolaa akkam jee ammaas garagalee gaggaafata hoolaa burree ka adda balachuu kamiillee adii ja'anii wilii kana barbaada magaalaa tana dhaqa taan dhaqa ismaafitti dubbii dheereyse jechuudha kunis amma jarris ilaaloon eega jaameen achuma deebi'anii fedhu xiqqaataa fedhu guddaataa ka fedhan yoo qalanumaatii miti saniifuu gaafii dheereysuun sirrii kan ta'in nu qaraayisa jechuudha qaala jechuun ni jemma nabiyyallaahi muusaan innahu yaquulu rabbii ni ja'a innahu mee damiirri kun eenyu deebi'a innallaa jennee duraanuu lafa keenye a'uuzu billaahi jennee dubbanne maasiiti ud'u lanaa rabbaka jaan isaanummaas rabbii keenuu gaafadhu innahu yaquulu jechuun rabbiin kiyya sun ni jaajime damiirri yarji'u ilaa aqrabi mazkuuriin maqaan hedduun dubbatamee yoo jiraate kanumarra adhiyaatutti deebi'a jan pronawniin ka fagootiin hin barbaadin jan akka giraamaraatitti innaa baqaratun isiin sun looni laa faaridun jechuun dullattiidhaa see miti walaa bikrun jechuun akkasuma maasis jabbilee see miti jemma jabbii xixiqqoodhaa see miti awaanun beeyna zaalika jiddu galeetii jidduu tanaati laa faaridun dullattii kutte sanii see miti je walaa bikrun jechuun gurumtii xiqqishee see miti walaa bikrun jechuun jabbilee see miti saniifuu awaanun beeyna zaalika tajidduu tanaati je fafaaluu maatuu maruun gaafiin heddummeeytinaadha waan itti ajajamtan hojjadhaa je nama muusaan qaaluu ni jan ammaas ud'u lanaa rabbaka rabbii keenuu gaafadhu jan yubayyin lanaa addanuu baasu maalownuha bifa siidhaa takka taateeme halluu siidhaa addanuu baasu jan amma maalownuha jechuun tan akka halluun isii taatee addanuu baasu halluu hafemmaasi qaala jechuun ni jeen innahu yaquulu rabbiin kiyya sun ni jaa innaa baqaratun safraa'u isiin horii daalattiidha jemma faaqi'un lownuhaa jechuun bifa xaliilaati jemmaasis maal takkam hin ta'in ta makaa hin qabne ta buburrina hin qabne jechuudha faaqi'un lownuhaa jechuun ta bifa xaliilaati xaliila jechuun mee maal jechuudha amma qulqullina keeysa takka daawwitiidhaatti isummaanuu laadhiiftu jechuudha horiin kun gizee nyaatee gabbatee rifeensi isaanii kun hoggaa tole ni ifa jechuudha aduun faan hoggaa rabbaate inuma akka daawwitii fakkaata jechuudha tasurrun naaziriin tanama laale gammachiiftu jemma tanuma namni laale kanuma laaleetti gammadu takka jechuudha itti dheeratte amma dubbiin qaalu ud'u lanaa rabbaka rabbii keenuu gaafadhu yubayyin lanaa maayya ammallee takka isiin taate addanuu baasu innal baqara tashaaba aleynaa horummaan sunuunurra wal fakkaate wa innaa nuti inshaa allahu yoo rabbiin fedhe lamuutaduunaan ni qajeellaa isiisan qaluudhatti jayya yoo rabbi je gaafa rabbi fedhe silaayee sunuma qallaati isaan kun jechuma kanaa jecha isiisani qajeelan jemma rabbiin qaala jechuun ni jemmaati womaaf egaa innahu yaquulu rabbiin ni ja innaa baqaratun isiin sun horii taate laa zaluulun jechuun haraashii tusiirul arda dachii qottuu sii miti jemma jiboota lafa qotuu sii miti zaluul jechuun maal jechume jechi zaluul juusun isii leenjifamte jechuudha zulli jechuun abbicha silaa qabu saniif laaffifamtee tajirtu jechuudha amma leenjii fudhattee laa zaluulun jechuun leenjifamtu tusiirul arda dachii qottu sanii miti walaa tasqil harsa jechuun ta ooyiruu obaaftuu sii miti jemma ooyiruu kamitti obaaftimee horii nama fakkeenyaaf araboonni aadaa isaaniititti maal godhan jibootuma kana fidanii wal moggaa dhaabanii maalitti hidhaa turan bishaan eela yookiin bakka bi'iriin jirurraa baasanii ooyiruudhatti hin guuraa turan jechuudha
yoo fakkeenyaaf amma silaa horiidha isaan tagaafatan harree fi gaangee faa keessatti deebiin jechuuf hin jamma warri dachiis qotu akkasuma ooyiruu sobaas horuma kana baana malee waan biraatii miti jiboota leenjifamee dachii qotuu miti akkasuma maatii ka bishaan ooyiruu obaasuu miti musallamatun jechuun kana gayaati jechuu kana hundarraa isi eebii adda addaarraa nagaya qabdu jechuu yookiinis tatuqaa takkallee hin qabne jechuudha laasheeta fiyaa jechuun talaaqaa yookiinis makaan qabne jechuudha bifti siidhaa xaliila dhugaa duraan dubbanne amma safraa'u jenne lafa keenye amma tun duuba laasheeta fiyaa maal baana tabuburri nan qabne qaamni siidhaa tuqaa biraa takkallee qabaachuun qabu jechuudha daalattuma taatee daalachoominuma saniin walgayuu qabaa kalarri siidhaa jechuudha qaaluu ni janamma al'aana jiita bilaqqi arrumaan tana haqaan dhufte duraan mogguma deddeemu jirta laalamma ifi karaa malee jiran al'aana arrumaan tana jiita bilaqqi dhugaadhaan dhufte fazabahuuha isuma sanuuni gorraan wamaa kaaduu yafaaluu naan ka duraan gorra'uun ka'in ha duraan gorra'uuf hin dhihaatin ha qaluuf hin dhihaatin jechuun silaa insha Allah jechuu baatanii nuti dura fageessinaaf deemu rabbiin amma isii tana duuba harkatanii eerkatan kunoo qalanjee rabbiinuu abaduu akkaataatti hirkatanii jiramma isaan odoo barbaadanuu namtichi maraade tokko malee hin qabne harkan jechuudha saniifuu ani isii tiyyatana maallaqa xiqqishaa isin deemtaniin kanatti hin gurguru isiichi dhaabne ammaasiis warqii bakka tana keessanii madaala isiidhaatiin akkasii warqii fudhadha jemma kuninumaa hooma biraatu naggaadee hamaadha kun akkasii warqiichi kaayanii isiichi dhaabanii madaala isiidhaatiin warqii fudhatee gala hute namtichini akkasii qalanii gaddaafaan akkasii biyya balleessee nam meeqa waliin fixeelaa ifaan isarraa deemte ganda meeqa hunda rakkifte gaa وإذ قتلتم نفسا كان دران فسرمو هذا مؤخر من تقديم جيتشورا سببي إساهمو خيستي غرا دراتي أدو فجيتشما قدران دبر سنمو مقدم من تأخير غرا بودار راي أتشدك جيتشورا سببي خيستي بان مالي آيان قرآن كما جرو خنا سريدا رالي سنيفو أتوقع قراتو چرا تالي أدو فيجو بنجوان قرآن كما جرو قراتا بيخو قبدمو kuni sababii mujjira jechuudha faqulnaa ni jenne idribuuhu jechuun isa san dhawaa namticha san biba'diyaa jechuun tabinoo horii saniitiin jechuudha tabinoo jechuun humna isiidhaatiin humna meema fakkeenya horii yeroo qaltuu bakkatti addamu muranii jira jechuudha murtee lafa guurtaa bakki atitti murtee lafa keessuun tabinoo jaamti humna jiinati ofeete bakka bibadiyaa garii siidhaatiin jechuudha eegee yookiinis arrabaan yookiin tafuma taafudii dhayu jechuudha tanammoo tamiini dhawanii tajettu tana jalatti hin deemin ammaas tunfu waan faayidaa sii qabaatiin tana beekuun kadhaalika jechuun akkanatti amma duuba dhawanii nire dhawan namtichi lafaa ka'ee dubbate tanaas hin himne maasiin rabbiin akkatti hime qawmoo kadhaalika yuhiillaahul mawtaa jee namichi qabrii maal keessa jira as jira ganda keessa jira aha namtichi kun hanqa isaan loon barbaadan san duubaan tortoruu bakkuma jiru tunees banu Israa'elimi ay dawaan dhiiroo nama silaa tortor akka tortoran nama dhorkuun gaafa san hin jiru hin tortorree kam qaallichi kun numa jira saatti masan amisi gama tokkorraa murii tahanii immoo namicha dhawan laal amma arrabuma isii fuudhaniiti isii arraba keessaa muranii namticha kanaan dhawan kasimi yookiin eeguma siitiin akkasit dhawan garii jee malee bakka taateen ofiin himni immoo rabbiin tana anumaatiitu ka fakkeenyaa fudhate malee garii jechuu malee gariin sun bakka tam akka taateen himne namicha kaanii dhawanii lafaa ka'eetuma fuunoo isaan najjeese jee akkasumatti maasiis du'a isaa deebi'e jechuudha namtichummaan du'e lafaa ka'ee dubbate jechuudha kadhaalika kun akkuma namticha kanaatti yuhiillaahul mawtaa jee rabbii warra dhume sanis kaasuu taa'aa jechuudha asirraa laalaa jechuun mache saniifuu asuma keessa rabbiin waa meeqa isaan qaraa'isu jira wayuriikum isin garsiisa aayaatihi mallattoo dandeettiisaa
la'allakum taaqiluun akka beeytaniif jecha jechuun magaa likee jechuuf deemamma la'allaa ta'liiliyyaa godhi akka beeytaniif rabbiin waan kana godhe tamirra ate sombaan lawanii deemta ofitte gaatee ilmi ayyu guddoo ati gaa warraati baati akkasuma qabadhu summa qasat jechuun eeganaani goggoyde quluubukum qalbiin teessan ammaasiis ni goggoyde min baadi daalikaan achi boodaas numa goggoyte fayya kal ijaarati qalbiin teessan sun inumaa akka dhagaati jemma oo ashaddu qaswatan bal ooyi tana ooyi idraabiyyaa jaaniin imma idraaba jechuun dubbii duraan dubbate takka cuftee tasanirra caaltuun dhufuu jechuudha fayya isiin kal ijaarati akkuma dhagaati je inuu dhagaarraamtu jechuuf deema obal ashaddu qaswatan jabeenyi goggoginatti inumaa dhagaarra jabduudha je qalbiin teessan maaliif limaazaa maaliif dhagaarra jabaatte wa inna min al-ijaarati dhagaarraani jira lama yatafajjaru min al-anhaaru khani lagni keeysaa burquutu jira kabishaan keeysaa burquu jira wa inna minhaa dhagaarraani jira lama yashaqqaqu jechuun qabaqaquutu jira kadhoowuutu jira fayakhruju minhu al-maa'u kabishaan keeysaa bahuu jira wa inna minhaa dhagaarraani jira lama yahbitu jechuun khololaatuutiitu jira je kabororuutiitu jira lama yahbitu jechuun kabu'uu jira jemma min khashiyatillahi sodaa rabbiirra amma saniifuu dhagaan sodaa qaba jechuudha bar sodaan rabbii dhagaa keessanni argamti mee wanni kun duuba soolidiidha soolidiin akkami sodaa qabdii jettee sana jala yochi deemte shari'aa dura dhaabbatu taatichuma dhaabbu saniifuu umma dhagaan bifa sadeen tana qaba jelaamma dhagaarraa kalayni guddaan keessaa burquu jira akkasuma maasiisi kabishaan baqaqee eega dhoo'ee booda kabishaan jidduu ba'u jira duraan bishaaniif keessa qabatee jira dhoonaan bishaan bakka tanaa dhufee ba'a asuma maasii dhagaarraa ka duraan gaara gubbaa jiru ka qombolee bororuu jira jechuudha edaa dhagaan hoggaa akkasii bororu sun sodaa rabbiirraayi bororaa wamallaahu bigaafilin jechuun rabbii waa dagataa miti quba qabaa amma taamaluuna waan isin hojjettan irraaya hujii teessan takka takka quba qaba galata isinii galchuu taaya amma banuu Israa'il goggogina qalbii isaanii hime jechuudha namni wallaalaa jecha qalbiin hin goggoytu odoo beekuutiif inumaa ka dhugaan qalbiin goggoytu san nama duraan beekumsa qabu jechuudha afatatma'uuna jemmaasiif rabbiin afisani qajeeltaniisi yaa ummata mu'mintootaa je banuu Israa'ilii kana yahudaa jara yahudaadha madiinaadhatti ollaa tura muslimtoota wajjin ansaartota wajjin manni walitti aana kanamma isaan kun akka amanan jaanii kitaaba kana itti himaa turan gara amantii tanaa as yaaman kana rabbiin hiyyaaminaa jechuuf hin deemu waan isaan ta'an itti himuu deema afatatma'uuna afini qajeeltaniisa isin ayyuuminuu lakum jechuun isiniif amanuu waqad kaana qanite fariiqun minhum waawattii tana waawal haal jaaniini waqad kaana jechuun qani tahee ture duraan fariiqun minhum gareen isaan irraa taate yasma'uuna kalaama Allaahi jecha rabbii ka dhagayan jechuudha amma saniifuu haasawni rabbii sullaa kalaama jeemmasitti saniifuu ree kitaabnummaan samiirraa bu'e sun jecha rabbiitii jechuu himuu deema tooraat dhagayan akkasuma maasiis injiilis dhagayan jechuudha yasma'uuna ka dhagayan kalaama Allaahi jechuun haasawa rabbii dubbii rabbii dhagayanii summa yuharrifuunahu eeganaa ka isa jijjiiran jechuudha tahriifa jechuun karaan itti jijjiiran lafzii isaa sana fuudhanii lafzii biraa jijjiiruu odoon ta'in harakaa isaan maatii jijjiiruu odoon ta'in sun nama wallaalaa waan akkasii hojjeta isaan ammoo waan beekumsa qabaniif hiikkaa isa kanaa kana dabsan jechuudha ammoo ni deemuuf taariifni hamaan maali hiikkaa isaa dabsuudha arrahmaanu alal arshis tawaa jeema rabbiin hoggaa arshii ol rabbiin arshii irratti ol ta'e makluuqa isaa hundaa oli jechuuf deema saniifuu arshii irratti ol ta'e hoggaa jennu makluuqa fakkaataa jaan ila ammoo wanni biraa inna allaha sami'un basiiriin lafa jira ni dhagayaa ni arkaadha makluunis akkasuma dhagaya arkaa meegaa tan akka godhan
hin beeyne abaduu iti san ammoo ni didan arshiirra jira jennaan achi gubbaa jira jechuu miti aangoo saachi hunda geessi bakki sun hundi tasaati istoolaa jennee fassarraa jiran taariifa jechuun akkana mala